Imfihlakalo nje yonke into oyibona yenzeka emhlabeni neza kumuntu nelwa nomuntu nokwenzakalani noma ngothi omunye umuntu azakungenza mina kwenzakalani no nazi nje iy'mpendulo ey'ntathu imibuzo nje okufanele uyazi mithathu. Amen. Ubani uNkulunkulu wakho? Uyamazi lo uNkulunkulu wakho? How deep do you know your God? I-revelation yakho ngoNkulunkulu wakho ithini? Wambuliwe yini? Alibonge igama likaJesu. Bese ke number 3 mawusuphrovile ukuthi hayi ngiyamazi umbuliwe bese manje uSathane i-resistance yakhe ukuthi angasuki angoba singenawo amandla okumsusa. Alibonge igama likaJesu. Futhi akungoba uJesu engasinqobelanga ukuthi uSathane angemi phambi kwethu likhona bazalwane, but le nto usefuna ukubona thina-ke ukuthi yebo uJesu walinqobela, yebo wangihlula, yebo yebo, kodwa mina sengifuna ukubona ukuthi wena uyamazi umkhulu wakhe, uyawazi namandla akhe amakhulu, alibonge uyamazi neseme, uyawazi yini wena? Athi uSathane ame phambi kwathi mina ngiyawazi amandla kaJesu, kodwa ngifuna ukubona wena uyawazi namandla akhe. Alibonge igama likaJesu. Manje we are trying to raise a generation, we are trying to raise a generation that will have a deep insight about their God. Niyezwa bazalwane? Lithi iBhayibheli uDanieli eBabylon la ababethunjwe khona, lithi iBhayibheli kwathi makuthiwa kuyachazwa kuthiwa mlandeli, uthi lo othi akalali, uthi kukhona umfana lapha onawo moya bakaNkulunkulu abangcwele. Angithi ke iBhayibheli kwakuyindawo ekhonza iy'thombe, babenonkulunkulu abaningi. Niyezwa bazalwane? Are the people that will decide usasifuna ukukhonza nonkulunkulu bakumise ngonkulunkulu. Ingakho phela Nebuchadnezzar one day he sat down and decided ukuthi sengifuna ukukhanda isithombe nje side, abesethi khothameleni, and a man will just decide into ezokhonzwa abantu bayibize ngokuthi unkulunkulu. Kubiza ukuthi uma seyimisile nonkulunkulu akade bemkhonza bamyeke. Ungizwe nje sengiqalile ngiyakhuluma, angeke ngisazisona ukuthi ubani ngwaphi, shiyeke lokho. Haleluya. Akumise nje abesekutshela futhi athi lo nkulunkulu omkhonza izolo miyekeke, namhlanje sengikumisele nawe. Athi bonke abantu abakhona la abakhothame kulo nkulunkulu. That was the status back then. Amen. Manje ngenxa yokuthi babe nonkulunkulu abaningi base bebona ukuhlakanipha nokujula kukaDaniyeli. Yezo bazalwane, base bethi lona unawo moya bawonkulunkulu abangcwele. Ngiyayithanda babuqobe le nto ethi ba-recognize ukuthi it's not just their evil gods but it's a holy God. Le nto ekuyikhonto ehlukile nonkulunkulu babo, ngoba abantu abazosurvive, that will survive and conquer in these days, abantu abazomenza nge-subject holiness. Hey, Nkosi. Awusuka madoda. Hallelujah. Awusuka nini? Jesus. Indoda yazi kahle, yabona nje okuningi besingameja ngakho bafowethu, sasingameja ngokushumayela kakhulu, simeje ngama-subject a-wrong. Those are not major subjects Jesus. in salvation. I-major subject kwa-salvation i-holiness. Do you know why? Because the devil is evil. Manje mawufuna ukumnqoba Hey, Nkosi. wabhala i-subject eyodwa Jesus. uphase yona nje. Oh, resistance. Noma ungenamandla iyakwazi ukukudlulisa. My God. Glory to God. Hallelujah. The devil can never be holy noma ethanda kangakanani. Manje mayibona into engcwele uyaqasuka nje. Hey, Jesus. Uyaqasuka nje usathane mayibona umuntu ongcwele. Ingakho umbona ukungcwele kushawa bukhahlelwa bukhipha emasontweni, wabushawa bukhahlelwa bukhipha kubazalwane. Akalwanga nenye into, ulwa ne-major subject. Mayifuna ukunqoba ibandla usathane akasisi isidomu. Sathane, sathane uyazi ukuthi akanawo amandla okwenza lokho okunye. Manje ufuna i-target, uyile nhlobo ethi mayizodubula ifuna i-target, yabo. Uma udubula umuntu ungakwazi ukudubula wena, ungalibala ukudubula ingalo, ngeke uyazi ukuthi ngeke ufe uma ngidubula engalweni, ashiye ingalo iphila. A-aim i-target inhliziyo, azi uma nga-aima nje ngishaya i-bullet la, ngishaya idabula inhliziyo, athi ngeke asurvive noma ngathiwa konke lokho okunye kuyaphila, ngeke asurvive. Niyongizwa kusasa-ke umoya ongcwele ese-interpreta lento engisho. Hey, my God. Ingakho nje akasenzanga lutho emasonto, usiyekile sahlangana, wasiyeka sakhonza, wasiyeka sashumayela ney'ntshumayelo ey'namandla wayidedela like never before. Makungavuka omkhulu abashumayela ivangeli babengenazo izambulo ezinazo esinazo thina kulesi sizukulwane, but asiliboni ibandla elinamandla okuqoba usathane. Nkosi yami. Asikalitholi ibandla elikwazi ukunyathela ikhanda likaDevil. Jesus. Why? We are many in numbers, but inkinga ukuthi bonke laba banjengombila. Kuyatshalwa la eMpumalanga, kuyatshalwa eMpumalanga, kuyatshalwa bazalwane. Umbila, imbewu, inhlwanyelo yombila, uma ngabe ikade ithathiwe yabekwa, uma magundwane edle inhliziyo yombila, uyasala umbila, futhi agange kabi, adla yona, awushiya umbila. Wena ulokuthi nginesaka lombila. Jesus. Mina nginenhlwanyelo mina. Hayi. Mangidumala ngiyohlwanyela mina. Ubambe isaka lombila, ulibona njalo uma ulunguza isaka lakho likhona. Hayi, inhlwanyelo yami ikhona. Uyafukuza lapha, ulokhu uthi ngizotshala. Nayi inhlama, uthi uyayilunguza, hayi, isakhona inhlwanyelo, kanti inhliziyo kule nhlanyelo ayisekho. Aleyibhe kanzima umuntu, asebenze kanzima ezama ukuthatha into ekwaya, avule, athathe le nhlwanyelo yesaka yensimini, aye kohlwanyela, ayifaka, linde ukuthi kuzomila, kanti akazi ukuthi uhlwanyela inhlwanyelo ebengasenayo inhliziyo noma ingakhona without ithathe. Hallelujah. Kungaphumi imbila, anisele kungaphumi lutho. Usathane uliqiliki, inyoka endala yasensimini yase-Edeni, ilokho ekwenza khona kulezi iy'nsuku. My God. So the devil ukukwazi lokho ukuthi yazi ukuthi wathi nje manje namhlanje ngiyabonga, sengiyazi ukuthi usathana kabi nakho konke okwami, futhi uzongishiyela konke, kodwa uzolwa nokungcwele kimi. Hey, Jesus. Bese uyicelela, uhleli lapha esitulweni, ukuthi keep me holy, Lord. My God. Keep me holy, keep me holy, protect my holiness, ubiyele ubungcwele bami. Noma ngingaphucwa konke, kodwa ungavumi, uNkulunkulu, ngilahlekelwe ubungcwele. Noma ngalahlekelwa izimali, ngilahlekelwe yibo bonke abantu, bahambe bangishiye esontweni lami, baphume bangishiye, kodwa uma bengishiyela ubungcwele bami, alibongwe igama likaJesu. Hallelujah. Ngoba it's a winning lokhunja base, iyona nto ewina, it's a victorious weapon. Ikhona bazalwane, singakufunda nje okunye, kodwa isikhalo esizonqoba ngasileso. Ngithi-ke mina uDaniel eBhabhele kwathiwa unawomoya bawonkulunkulu abangcwele, so i-holiness was the first thing eyatholakala kuye. Bese kuthiwa he was a man of deep insight. Nikhona bazalwane? A man of revelation. Angithi uDavid kusho ukuthi uwumuntu onokwazi okujulile, okwakwazi ukuthi le nto akekho umuntu wengqondo ozelwe ongaba nawo. Niyezwa bazalwane? Ngaphandle kokuthi akwambulele uNkulunkulu. Ingakho uDaniel is a man babuhlatshwa babu uqwabe owasibhalela nangokubuya kaJesu. Nikhona bazalwane? Wasibhalela, angithi uyena lo othi abamaziyo, ngikulento njalo kithi izinto zizobuza imibuzo emithathu, abamaziyo uNkulunkulu wabo bayakuba namandla, baphumelele, amen, baphikelele. Abanjani bazalwane? Uyayizwa icriteria, abanjani? Hayi abavuthayo, kodwa abanjani? Hayi abashumayela kakhulu, kodwa abanjani? Hayi abasonta njalo, kodwa abanjani? Hayi abahlabelela kakhulu, kodwa abanjani? Hayi abane-35 years besonta, kodwa abanjani? Sebeno-35 years bantu bamazi ngangokuthi nononyaka owodwa emazi, uyoba namandla okuphikelela. One year of the revelation knowledge will make you survive. That revelation will sustain you, that revelation will keep you. Jesus. Uzoqala nga one year of the revelation knowledge, ukwazi okujulile okwenza uqobo. My God. Alibongwe igama likaJesu. Hallelujah. Lezo zinto usathana azoyifuna nje, nalwa nazo. Ngikuhlomisa ngakho ukuthi every time uyibona isempini, uhambe uyocela kulezi ndawo ey'ntathu. Alibongwe igama likaJesu. Usufile sathane, uzobuza ukuthi ubani uNkulunkulu wami, sengithi angikuchazele, bese uhlala phansi, bese usho Jesus. ukuthi ungubani yena. My God. Ungubani yena, ungubani yena, ungubani yena, ungubani yena, ungubani yena? Aya. Alibongwe igama likaJesu. Mawuze ukuthi usunelisekile ukumusho, bese uyasho ukuthi awuthi ngikutshele ukuthi ngimazi kangakanani. Haleluya, I know him. Yabona u-I know him ke bazane, akusiyo lento esiyizwile sayisho. Awufani no-point one. Yabona u-point one kuba ngathi ngilento ethi I know him, kodwa u-I know him lo okukhulunywa ngaye la, mhlawumbe kuzoziwa abafundisi, lo okukhulunywa ngaye la, u-I know who my God is, yilento ethi ekutheni ezambulile ku-point one, My God. mina ngisifumene kuye in the revelation. Hey. Nikhona bazalwane? Jesus. Yingakho phela kade kuthiwa uJobe kwathi uma sewafike wamazi, kodwa uma sekwenzeka izinto, sekufika itest engikhuluma ngayo, the three questions, uJobe wayesedonsa into kuye, wayidonsa imfuyo ilahlekile, iy'ngane singekho, yonke into ingekho. Ngoba ukuthi ku-point one wayethi umesha, athi uyongipha lo mhlaba, athi uyongipha labantwana, athi ngicebile ngoba. Ufeyilile uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba wayefanele ukuhlenga abantwana bakhe. Kodwa Jesu. Wayefanele ukuhlenga imfuyo yakhe. Wayefanele ukuhlenga yonke into ebizwa ngayo. Watholakala uNkulunkulu engakwenzanga lokho, kodwa uJobe wamkhipha khona lapho. Wathi, "I know my Redeemer lives." Yes, umhlengi wami uyaphila. Ngoba there is the revelation. Question number two, ukumazi at a level when circumstances ezama ukuthi mphike ukuthi akasiyo le nto maseyiyo. Question number one, let me tell you Hey Nkosi. ukuthi yini izwi. Ngasho. Amen. Angithi sithe sizonikezana into ezokwenza ukuthi sijabule kulesi sigodi siyakuso, sivuthwe futhi. Amen. Alibonge igama likaJesu. Ukuze mawuphendula ngezwi, when you answer the devil with the word, niphendulana kanje kucaca ukuthi make wavula umlomo he asakhuluma. Hey Nkosi Jesu. Do you know what the word is? The word are the minutes of the meeting that was held by the quorum, the Trinity of God. Those minutes were certified as true reflection of the decisions taken by the Trinity. They formed a quorum. They didn't need a fourth man, just the three of them. God in His Trinity, the Word and the minutes of the meeting of the quorum of God called the Trinity. They certified them as true. God the Father said, "It is the truth of what I shall do." God the Son, ulizwi, what it is the truth of what I shall do. It is the truth of who I am. It is the truth of my ability to do. It is the truth of what I am capable of doing. The word of God at the minutes of the meeting, certified as true by God in His Trinity. No one can change what was certified. Bafaka signature yabo. If you read in Genesis chapter 1 verse 26, ayafundwa amaminithi, kuyadiscuss iquorum ihleli, ithi masenze umuntu ngomfanekiso wethu, asifuze. Bakubeka konke, bayadecide, bayavumelana, bathi yes. Mabethi yes, bayasukuma, bayakwenza lokhu abakushiloyo. The minutes were implemented. Amaminithi, isinqumo esathathwa in the meeting, it was read. UJesu lizwi was implemented. Alibongwe igama likaJesu. That is the word. We are going to destroy the devil. Khona masonaya rising is a generation of the last days that shall carry the glory of the latter days. Engathi menyezelwa nansi lenkazimulo. Behold the glory. Hallelujah. Behold the God of the glory. Uye lo angifuni ke xa ukhuluma ngibheka ngibheke ndoda kaNkulunkulu, into ethile lapha kulungileyo. Ingathi Piet Retief ibingakwazi, ingathi Piet Retief ibingakwazi. Unayo nje lento ukuthi uma izulu ubhizi bese-ke uthi nawe Piet Retief ungasali, wasali kule mvume, wasali kule mvuselelo, ngoba silanga basibizwayo bazalwane okuzwa namhlanje ukuba kangibizanga noma ngikuzwana. Angithi ayizwa into etshintshile, ngathi ngizoshumayela into engakazishumayela umuntu emhlabeni. Have you ever heard this somewhere? Hamba ugooglisha ukuthi ngo-1701 BC ukhona umuntu wakwayisho. The word of God at the minutes of the meeting that was held by the quorum, which is the Trinity of God. They certified it as the truth of who they are and what they are able to do and what they are capable of doing and what they shall be in the future. Ingakho ethi yesterday, today, forever. He doesn't change. He remains the same. Animshaye izandla ulizwe phakathi kwami. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, Jesus. Yabo nje angithi sizoza sizokhanda inzalo, cishe ivesi 15 uyazisho, ngoba le nzalo le okhulunywa ngayo, uma kuthiwa "Hawu, kodwa Nkosi yami, ngicela ungilekelele la emhlabeni kunesikhathi, kunesikhathi, kunesikhathi." Ngiyazi ukuthi nina ningaso isikhathi, kodwa la emhlabeni kunesikhathi. Nabantu bakhona basebenza ngesikhathi, nami fanele ngisebenze within the time allocated to me. Amen. Alibongwe igama likaJesu. Into ezokwenziwa namhla nengiyithunywe emhlabeni, angisukuma ePiet Retief, kodwa ngisukuma phakathi emhlabeni, phakathi kwebandla, phakathi kwalibandla. To those who are tired and weary, who thinks of giving up lento yokukholwa, ukuthi ene neqonda yini lento eniyifundayo, neqonda yini lento eniyenza, yilokho nje ngizokwenza. Bakukuhlatshwa namhlanje. Asimfundeni ku-chapter 3 akuze ezwakale phaka eshahayo he namaza. Yo God, hey Jesu. Jesus. Lento efundwa la izokuchazela ukuthi indaba uzothi uma ufunda iBhayibheli. Ngake ngasho uma ngifika la last time, ngathi la ngidlula khona ngishiya into ethi after uhlangane nami, iBhayibheli liyoqala likhulume nawe. Indlela olu-understanda ngayo nendlela olazi ngayo will never be the same. It's not me that's doing it, but the Holy Spirit in me. I-process eyenziwa uNkulunkulu kimi, ngihleze ngithandaza, may God do it to you. Wena uthi ingakho uthi mshayele izandla ulizwe ukuthi ukhona and ulizwe uzokuphelezela kulolu hambo. Fear no evil, fear nothing, doesn't matter what. We were declared victorious, siyinzalo. Manje ngizosho mhlawumbe ngithunywe ukuthi batshele ukuthi yini lenzalo yazini. Angithi awuzi? Question number one, who is your God? Question number two, what is the revelation, i-knowledge onayo about your God, and how great is your God? Yabona into engimsho imphakamisela phezulu lizwe. Ngithi-ke kuwe, le nto esizoyikhuluma la izokwenza uyowu-understanda kangcono uJohn, the Book of John chapter 1, hayi First John, uBook of John chapter 1. Ngiye ngithi uma ngilifunda iBhayibheli, angilifundi ngama-verses. Mhlawumbe ingakho kwesinye isikhathi ngingakwazi ukukunika ivesi le nje. Ngilithathile ngoba yilona vesi eliphethe iBhayibheli lonke. Lo mshikashika we-salvation okusuke nje ukuGenesis chapter 1, chapter 3, uverse 15. Amen. Everything uKristu afika yenza izalwa lapho. It originates from here, and everyone ozokwazi ukusurvive lo. But into ebikhona uthi uNkulunkulu, "My daughter, ngiyele kubantu bami," because into eyenza kube ngathi ikhanda lenyoka noma uJesu alichoboza kodwa lisele ngathi alichobokanga, ilento ethi kushoda inzalo. Ikade khulunywa nabantu abasha izolo, ithi-ke siyinzalo, kushoda inzalo yesifazane. Amen. Akushiwo ukuthi unobani ozonyathela ikhanda likaSathane, bathiwa inzalo yowesifazane. So-ke for ukuthi kube khona inzalo, they need to be nowesifazane. Ubani owesifazane? Ubani owesifazane? Inzalo yakhe njani? It wasn't just Maria, otherwise you will be the Roman Catholics. It wasn't Mary the virgin daughter, but it was the word of God that was proclaimed by God in Genesis chapter 3 verse 15. That is the woman. Oh my God. It was your word all along. It was your issue all along. My God. It wasn't just a human being, a body. Because kule nto esiyihambayo, ungilalele kahle manje noma usungayisusi. Oh, funda, funda, eh. Jesus. Funda, funda ke. Genesis chapter 3 verse 15. Yebo. Ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane, naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Yona iyakuchoboza ikhanda lakho, wena uyakulimaza isithende sayo. Asiphinde. Verse 15. Ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane, naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Yona iyakuchoboza ikhanda lakho, wena uyakulimaza isithende sayo. Oh God. Oh. Ngiqale kanje bazalwane, ngiyaxolisa. Oh. Ekuqaleni bazalwane uma uNkulunkulu ekudala. Genesis chapter 1. Uma ulifunda kahle iBhayibheli lingathi liyadida. Ngifuna ukuxoxa nje indaba masinyane ngoba into yami le include ihamba ngayo. Kanti fanele sifunde. Amen. In Genesis chapter 1 lingathi liyakudida iBhayibheli uma ufunda. Wafunda chapter 1 chapter 2 kuba ngathi akuyenzi sense. Kuba ngathi khona i-order engabhalwanga kahle. Sometimes abafundayo because nginento-ke nje yokushaya i-theology ngiyishaye ngichithe ngikhiphe ngomnyango. Abanye abantu abanga-understand but after today you will understand. Amen. Yabona izinto esiyifundiswa ushilo uBishop la ukuthi uKristu uyafunwa uNkulunkulu akafundwa kahle kahle. Amen. Noma ukubhala kuthe animfundanga kanjalo uKristu kodwa ukuchazile you seek the Lord you find him abese lokho okufundayo akuchazele kangcono. Lezo bazalwane. Hallelujah. Because uMoya oNgcwele wazi ngalokhu ukuzothi ngalesikhathi ngikhuluma lento this is where I was standing. Ikhona bazalwane. Wayezochaza ngalesikhathi uNkulunkulu ekhuluma ubemiphi. UMoya oNgcwele comes to tell us the mind and the attitude of God. Yingakho uMoya oNgcwele mengakafiki uthi uNkulunkulu imicabango yakhe iphakeme kakhulu umuntu angeyiphenye futhi angefike kuyo. Niyayizwa leyo nto bazalwane. Until the Holy Spirit ophuma kwi-Quran. Ehle alivunyelwe ukuze mhlawumbe azoqondisa umuntu. Genesis chapter 1 uyakhuluma ngosuku lokuqala in the beginning uNkulunkulu wadala nisayibona loo nto bazalwane. Ngifuna ukufika kahle laphaya. Wadala izulu nomhlaba day 1 day 2 day 3 kwakhona konke kwaba kuhle kwaphelela kwaba khona uday 7. But in chapter 2 again kuzwakala ngathi uNkulunkulu uqala phansi uyadala. Ngikuyezwakala bazalwane. Omunye umuntu angathi why are they repeating the same thing? Amen. Futhi ke kukhona indlela mhlawumbe uchapter 2 asekusho ngayo ngoba uchapter 2 usesho into ethi how did God do it? Wamdala umuntu. Uchapter 1 awusho ukuthi kanjani. Hallelujah. Are we together? Yes. Uthi nje wamdala umuntu wamenza umuntu wabakhona wathi kuhle. But uchapter 2 gives us the details. Ngicela ukwembula imfihlakalo ke bazalwane engathi lento ibingaqoshwe emhlabeni. Mhlawumbe we will not get an opportunity to preach it again. Amen. Amen. Ongithethayo useduzane. Because uSathane akafuni ngenhliziyo yakhe yonke if he's got a heart yokuthi abantu balazi iqiniso. Amen. He kills everyone who discovers the truth and tell it to the people. Okay, asibuye. Uchapter 1 ukhuluma ngecreation, uday 1 no day 6 up to day 7 kuyaphelela. Manje uchapter 2 sekwembulwa into ethi how did God do it? Angithi yabona nje izilwane akashongo kuchapter 1 ukuthi wazenza kanjani. Asiyazi into ethi nazo wayibumba. Ngangokuthi umuntu ongamazi kahle umuntu ongalazi kahle izwi angiyanga ke mina eBible College wangiqabela uNkulunkulu. I never studied theology because I'm here to destroy theology. Hallelujah. Studying the word is fine. Behind the study there was a spirit. Hey Nkosi Jesu. Kuhle ukulazi iBhayibheli uyolifunda ukuze amavesi wazi. Ukuze baqoke mantshumayela ishumayela ivesi. But the problem is ispirit kaSathane sivimbile ukuthi singashumayeli izwi sasigcina isevesini ukuze amandla alento esikuyo singawatholi. Jesus. Let us have the knowledge engenawo amandla. I-knowledge engaphefumulelwanga. Ingakho ufuna mase siyomfuna kahle uma sebemfuna kahle ama-theologians amlanda kwiseberu athi amcinga lapha eseberwini angamtholi amlande esingisi iqala kuye naye angamfici bayeba naye lalo esingisi angasebenzi abuyele amfune eseberwini abuye naye lalo eseberu still bangaphila abantu kwicancer ahamba ayomfuna ngesigriki acabanga ukuthi amandla kwigriki abuye naye ngesigriki amelaba angaphila abantu kungapheli usele kungapheli ibandla lisale linja. They are busy trying to find him. Akatholakali lapho. Too much study will not take you to God. Hallelujah. Kunjalo. Ingakho sinje. Kuyadwa nangesilathi. Ngesilathini. NgesiLathini asikwazanga ukusizakala. Sesimaze nangesiLathini asiwazanga amandla akhe. My God. But where do we find God? God has only got one language. His language is the language of the Holy Spirit. uNkulunkulu ukhuluma is Holy Spirit language. Hallelujah. Kanti kungakithi kuphela yini? Yingakho uzwa kuthiwa abantu ekuqaleni babekhuluma ulimi olulodwa. Hallelujah. It was in Greek. It was in Hebrew. It was in Latin. It was in Zulu. But it was a language. Some language. Which language? Hallelujah. Angithi la kuzozalwa inzalo yowesifazane. Kodwa ukuze kube khona inzalo, there must be a woman. So lento ekhanda la wesifazane. Yingakho uma ngihlephula baba uhlatshwayo uJesu, uma ngabe sibizwa thina njengebandla, sibizwa ngowesifazane because we are that woman that must crash and destroy ikhanda likaSathane. But for us ukuze sibe njalo, siyinzalo sibizwa ngowesifazane lezo bazalwane. That is why noma umuntu wesilisa kuthiwa uJesu unomlobokazi, unomakoti. So it means it's a woman. That is why futhi uma ufunda iBhayibheli lakho in Revelations chapter 12, kubonakala a woman giving birth in front of udrago noma ediliza inkanyezi. Hhayi owesilisa, kuthiwa iman, indoda isuke ikhala indoda. Awubanga igama, uyazi indaba isusu, yazi indaba isusu, because the Son of Man came uqeda umsebenzi. Indlela ozaleke ngayo, njengoba kuthiwa all that is born, kusho ukuthi nale criteria ethi born of iyakhawunta kakhulu, futhi iyona ezosenza sinqobe bazalwane. Uyabona, njengoba singanqobi indlela esizaleke ngayo, awutshela useduze kwakho ukuthi into yenza singanqobi indlela esizaleke ngayo, into yenza kube ngathi thina esisazofa sifele isono, siyazama, siyaphakanisa, kuyahlulekeka, uma uthi uzamile kuyaphinde, indlela ozaleke ngayo. Awutshela usethi enye indlela esizaleke ngayo, makhelwane, emva kokuzwa lesengiyezwa ukuthi hayi, khona indlela esizaleke ngayo. Sengitholile ukuthi uDavid, awu mame, wangithabatha esonweni umama. Indlela angizala ngayo yiyo leyenza noma uNkulunkulu engifavor kangaka, i-content i-good kangaka, i-content ikwazi ukulala nomfazi womuntu engabafazi abaningi, yiyo indlela engizaleke ngayo. Owesifazane engithathathwe nguye owenza kube njena. Church, asiyeni kuye siyozalwa emini. Let us rise a woman. Cela ukuma lapha sizalwane. I can't carry on further. It's fine. Seku-right manje, sekwanele. Sengicela uMoya oNgcwele aqedele indlela esizaleke ngayo. Size safika ekushumayeleni kanti indlela esizaleke ngayo. NoDavide phela wafika ebukhosini, ungacabanga ukuthi wenza le nto akasenkosi. Futhi ungacabanga ukuthi wenza le nto akakawabhala amahubo 23. Sawabhalile uthi 51 lo. Psalms 51 sethi, hawu, hawukele Nkosi. Hawukele uNkulunkulu, hawukele nje lento ethi indlela engizaleke ngayo. Ngibona ngathi konke engilo wesifazane engazalwa kuye. Lapha ngithabatha khona, sengizwile namhlanje ukuthi into enza ngayiboni kasi noma wezwa bakhe indlela engizaleke ngayo. Namhlanje ke sihambeni ke siyoba inzalo. Sizaleke kahle. Sicela nje ungizale kahle uNkulunkulu. Thandazo wathi awusho njalo ngidilike kule ndawo, ilanga lishonile. Ngiyacela uNkulunkulu ungizale kahle. Ngiyacela ukubuyela esibelethweni. Uthi uNicodemus uma uJesu ekhuluma indaba yokuzala, ukuthi umuntu angabuyela yini esiswini sikanina ayozalwa kabusha? Ididekile indoda. Hayi, uthi uJesu i-process ikwi-content, uNkulunkulu ozoprepare i-content, wena vuma nje uthi, "Inkosi, ngizale ngokusha." Amen. Lokho engixoxela ukuthi izalwa ngomoya nangamanzi kwakuyi-prepare kwi-content, uNkulunkulu we-content ozolungisa lokho, kwangesiyena kodwa kwakubisa ukuthi avume. Yingakho usizwa masishumayela ivangeli sesibiza abantu sithi uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu ukhona enhliziyweni yakho, ukuthi uNkulunkulu wayiprepare i-content, thou shall be saved. You believe in your heart. What do you believe? You believe the content that was prepared by the Lord God Almighty, and the name of the content is Jesus Christ. What do you believe? I believe indlela azalwe ngayo. Ingakho isivumo sikaRoma. Kwenzakalani namhlanje? Oh God. Oh. I pray for those you have given me in this hour, Lord. May you keep them in this glory. Sustain them in this move, Holy Spirit. May you keep them in your presence. I don't trust them, I trust the content. And I trust and believe the God of the content, that He's gonna do it and you have already done it. Lento eshumayelwa ingamaminithi omhlangano. Akusiwo umhlangano oqala ukuhlala sifunda amaminithi. Uzokufundela amaminithi omhlangano. Wena okwakho ongangenzela kona, sengiyathandaza ukuthi ngiyacela ukuba wesifazane ngizale uNkulunkulu namhlanje. Amen. Alimukele iqiniso le-content. Bese kuthiwa iqiniso liyakulazi, iqiniso linikhulule, nibe ngabakhululekileyo impela. Bese kuthiwa okuzelwe indodana. Yayizwa lesiqhamuka mlando, yalizwa masiyolifunda manje iBhayibheli. Yawezwa amandla, siyowagcwalisa amandla phezu kwamandla. So besuke, every time you read the word, you will be moving from power to power, from glory to glory, because i-content yona iphefumulelwe ngamandla. Kubonga igama likaJesu. Hence athi uJohn, bonke ababamukelayo, mbonile mina ezulwini ukuthi bayawanikwa lamandla. Angisho ukuthi ngiyafundisela, uthi kade ngisezulwini, ngibonile umhlangano, ngibonile bonke ababamukelayo uyabapha lamandla. Yiwo lajabulayo, yiwo lajabula umhlaba, yiwo lamandla achithekayo. Uma sihlala sithi iyachitheka njengamanzi imvuselelo, yiyo-ke le, yiyo-ke le. Nanka amandla ayo, iza njengey'khukhula. Sibonga ukuthi ama-floods awangqongqotha avulelwe, noma ungabholtsha umnyango ngekho into yethembile, kodwa amanzi atholakale phakathi aphakamisa iminyango. Oh, yamasha. Hallelujah. This is a glory that will not negotiate. Sizokusho kahle ke manje Psalm 24. Open up ancient doors and gates and let the King of Glory enter. Akangene uJehova Sebawoti. Lamandla wazungqongqotha. Azobuya njengoJesu esebuya ekufeni. Esenqobile inzalo. Owesifazane. Uma ibuya ayingqongqothi, mayisingena sizobheka abangani bayo. Ithi ngiyabezwa bayakhuluma la, futhi sengikwazi ukubona into engabona. Mayithola itholakala isingaphakathi, ingena kuvaliwe, kukhiwa, kekho owayivulela, iyatholakala isingaphakathi. Inzalo yowesifazane inaleyo nkazimulo. Why we didn't have the glory? Ingoba indlela esizaleke ngayo. Asimeni lawo manje. Sandazi. Uzotshala ubutha phakathi kowesifazane kuqala, ngoba uma kuzotshalwa kutshalwanga phezu kwenzalo kuphela, Bishop. Ubutha bakhulunywa naphezu kowesifazane. Uthi uNkulunkulu phakathi kwakho nale nyoka ekube ngathi inqobile, yabuyisela la ukhona, inqobile, but njengamanje ngizotshala ubutha phakathi kwakho nayo, bese futhi phakathi kwenzalo yakho nenzalo yayo, abese umethumela uKristu, uKristu azokwenza ukuthi lo wesifazane athole amandla. Ngithi walanda i-victory uJesu, njengoba sithi walanda i-victory, kwase kuya-declare ukuthi it has been victorious. Then inzalo wesifazane iyalinqobiswe. Alibonge igama likaJesu. Glory to Jesus. Siyathandaza-ke namhlanje. Oh, behold the glory of God. Behold, the God of the glory is in this house tonight and this day. Mashumayele ebusuku, ngathi umhamba wamatende mina, mashumayele ebusuku. Manje sengithi tonight, okay, kulungile, uthe ubishop kusekuseni wayekuhle. Hallelujah. Uthi-ke uJesu, hambani, ngilinqobile izwe. Utshela inzalo konke ozokufunda from now on uzalwa la. This is the seed, so all that is born of this seed shall conquer the world. We needed a woman. Ingakho ku-Revelation chapter 12, asimeni ngeenyawo bese siyathandaza. Sambulo chapter 12, uNkulunkulu uthi hayi, uSathana ngithi usemnqobile uJesu, uJesu umnqobile uSathane. Waze kuthiwa nje uSathane waqoba uJesu. No. Hayi, manje sekunzima, manje uJesu wathi uma esemnqobile uSathane, kwase kusho ukuthi ke, angithi uJesus was the Son of Man. Uthi kuSathane, ngiyakuzwa kade ngisho ukuthi uma isikhathi eside ame kanje, mangiqala ngisho njalo, uma kanje athi ngifuna ukubona how long. Wathi uma esemnqobile wayesethi uSathane, hayi vele mina ngangingalwanga no-Adamu, mina ngalwa no-Eva, ngikhiphela u-Eva eze kimi. Anginqobanga ngoba ngingene ngasendodeni, vele ngangazi ukuthi angingeneki, ngikhiphele u-Eva eze kimi, ngikhiphele owesifazane azomela indaba yakhe azolanda yena ivitshi kimi. Yingakho uNkulunkulu esethi iqhude manikiniki uchapter 12, athi men aside, athi let this woman go and give birth phambi kadrako. Alibongwe igama likaJesu, ngoba u-Eva wayevele ekhulelwe, bazalwane, ekhuleliswe lento ethi zala nanande, angithi yayisivele in the womb bekhona abantwana. So uma uSathane elwa, walwa naleyo nto. So uthi uSathane awumlethe azozala phambi kwami ngimbhekile. Then the woman yabonakala, uthi uJohane, ngibona owesifazane emphambi kukadrako, athi ngibona isibonakaliso, ngibone bethi inkazimulo yelanga neyinkanyezi, umqhele wakhe, all the glory of the earth was placed upon the woman as it was in the beginning. Glory to Jesus, glory to Jesus. The glory of the earth, ngoba lento ezama ukuyichaza uJohane, it wasn't just the stars and the moon ukuthi sithi soyenyanga. No, it was the glory of the earth coming to bow to the woman and say, indeed you are the woman. Esayibona makuthiwa imvelo iyabubulela ukwembulwa kwesimo sabanjalo, lathi ilanga nguwe, inyanga yathi nguwe, inkanyezi zathi nguwe, zasesima naye glory yomhlaba haya namasha naya yaba nowesifazane. Thina singakuwe, thina shaya ikhanda lelento, qoba lento ihambe, wabelethu wesifazane. Lithi noma esedilizwe kwesithathu kwey'nkanyezi umdrakho, wesifazane wambuka. Yini emenza mbuke? The revelation he had about God. Two, indlela ayezaleke ngayo, ngoba lento yokuzaleka kahlezi ukuthi inkazimulo yomhlaba, umhlaba uzokuhlonipha. Whatever you bind on the earth, it shall be binded in heaven, but you need the glory of the earth ukuthi izothi impela sosebenza la. Ingakho malifunda lithi uNkulunkulu wayaleza indalo nomhlaba ukuthi awusebenze nowesifazane to defeat the devil. So rising is the woman. The name of the woman is the Church of Jesus Christ that is rising to trample upon the head of the lion, upon the head of the cobras, upon the scorpions, upon the snake, by the name of the devil, inyoka endala, umhlaba uSathane. Kuvuka inzalo emhlabeni yamemezela. Hallelujah! Generation that is gonna do that. There is enmity between you and the devil. I-enmity yanqotshwa uKristu Jesu. Lawo mandla bamamukelayo uyabapha wona namhla. Naleyo nkazimulo athi uma ukholwa, ngisho ngizobona inkazimulo, receive the glory iphezu kwakho leyo nkazimulo when you believe, ngoba sizokuzala manje. Two, ukulandelayo ukuthi eternal life. Le mbewu, imbewu yokuphila okuphakade, it's an eternal seed that will make you inherit eternal treasures of God. Makukhulunywa nge-eternal joy, eternal glory, eternal life, this seed is a seed of eternity. Laba bazelwa ke walithandiswe kangaka ukubilona lokho lwawuye angabhubhi kodwa benokuphila okuphakade. Behold, we believe in the minutes of the meeting okwahlala uNkulunkulu wasebenza wagqiba, athi ohlabelelayo wayekhona, uyise wayekhona, nonyana emhlanganweni, athi wayekhona noMoya oNgcwele, athi kwahlala phansi, kwahlala kwagqitshwa nempilo yami, athi akekho umuntu ongaguqula okwaprofethi. Athi kwahlala phansi, athi kwangangakadalwa ngingakazalwa, wahlala phansi waprofethi, akekho umuntu ongaguqula okwaprofethi wami. Sithandazeke. Can you be that woman this day? God is looking for such. Mangithi woman, baba, ngikhulumi ngabesifazane egaleni la. Mina ngiwumuntu wakwa-origin, bazalwane, niyezi bazalwane, ngathi God of the origin mesethula kimi, athi I'm the God of the origin, woza ngikuse ekuqaleni kwakho konke, where it origin, njengesiphethu abanye bawathola amanzi asegeleze emapayipini ehamba. I met God of the origin. Alibonge igama likaJesu. So lento wesifazane wasn't just lento esekuyo manje, le esekhona ivele after Genesis chapter 3, after the curse, but in the blessing owesifazane wayenamandla afanayo nendoda. Angisho lento ka-human rights, labafazi abafundisa umndeni lamadoda. Thina sinamaminithi omhlanga lifazi njobela indoda. Ngifuna ukushumayela leyo nto, ngizoyishumayelela abanye ababizwa ezama-women's guest in women's conference. I leave it to them. I speak and preach the origin, bese ngiyiphakamisa, ngiyiphakamisela umhlaba, bese bonke bedonsa, badonse kule aerial ye-network esukunyisiwe. Ngizophakamisa iflag elithi, "Behold the woman who will trample and give birth upon the seed and the generation they will conquer. Behold the seed." Imbewu itholakele, icontent yele ihlangene nomuntu ngokukholwa. Namhlanje mina siphakamisa izandla, sithandaze. Umuntu ayisholo yena, decide for yourself. Umuntu omusha, decide for yourself. Mama, sengathi ngavuka omama bayokhulisa abantwana babo ngembewu, baba besifazane abazoproduce into eright. Angeke uhluleke ukukhulisa umntwana wakho ekhaya bese ucabanga ukuthi uzovela ayitholele. You are the woman who gave birth. You are the woman you gave birth. Indaba ufuna lungizomfundisi, ngoba umuntu ospenda isikhathi esiningi naye wuwe wena. Ukwazi ukuprofetha enganeni yakhe isesiswini. I prophesied upon my son. I was in sin, but I said, "Lord, sekwanele." Njengoba igama lakhe kuwukwanela, akusikho ukuthi kwanele abantwana. Ngangithi, "It's enough to you, devil. You have messed my life. Kwanele. This is the last child engizoyizalela ehlazweni, ngiyizalele emanyaleni. This is the last." Ngangithi kwanele. That is why when he lives, ukuphila kwakhe kunokutha between this child and the devil. The devil knows it better. But what I like about it, I have given him the seed to trample upon the head of a serpent. Ingakho ngithi I'm here to multiply. I'm here to duplicate. I have the seed. Ungayamukela, ungawuthanda. It carries its glory. Hayi ukuthi ukona kufike. But unayo resistance to I trust the seed. I have prophesied upon the seed. Ngaphezu kwakho konke ngithatha izwi ngalikhuluma phezu kwempilo yakho. Wena sona ukube namandla, akayukuphelela kuwe, awuyukumqoba. You will never prevail over him. Ngeke ngisho isithende sakhe akunikezanga ngenxa kaKristu. Manje akuvuka abazali abazokhuluma phezu kwempilo zey'ngane zabo, akuvuka abafundisi abazokhuluma phezu kwamasonto abo. Speak upon your brethren, abantu uNkulunkulu ababophela okhalweni. Prophesy upon them. Take this seed, go and germinate it, go and sow it. Hambani noyitshala, iyaprofethwa phezu kwawo namhlanje. Glory to Jesus. Ayibonge igama likaJesu. Iyabe victorious, iphume emlonyeni kaNkulunkulu, iphumelele, yambathisiwe. It is glory coated. This is a glorious seed. Allow me to tell you, noma ingatshalwa emefeni, the thorns will never prevail over this seed because of the glory. Noma ingatshalwa endleleni, iy'nyoni, they will know we cannot eat this seed because of the glory. Noma ingatshalwa edwaleni, olamana shate idwala ngeke likwazi ukuyifika. What can stop the glory of God? I want to see. I pose a challenge in the name of Jesus. Asithandaze. Thandazo wethu uthi uvuma konke. I don't know what to say now. Angeke ngisakwazi ukuthandaza ngisemhlabeni. I cannot utter this in words. Cannot utter this in words. Can you do me the honor, Bishop, yokungithandazela? Hleze mhlawumbe bakucobe. Woza, ndoda kaNkulunkulu, uthandaze kule nto yewoman. Umzali wesintu. Ngithi sidinga owesifazane kuqala, bese-ke sithola inzalo. Manje ngicela uthandaze endaweni yami, usho le nto kwakuthi uyizwile emhlabeni. Mina la ngikhona-ke kuthiwe it is done, it is finished. We don't praise themeleze, siye sithi kunguyebo, kungu-amen. Kwenzekile, kuphelele, kufeziwe, sekunjalo. If you believe it, you have it. If you believe it, you are born of it. If you believe that you are a woman, if you believe you are born of that seed, you are born of the seed. If you believe that the glory of God iyehlela phezu kwakhe is rising to shine upon you, so noma umhlaba ungamnyama, isigayigasi ibe phezu kwabantu, if you believe it, the glory of God will shine upon you. Mawukholwa, sekwenzekile. Say, "I believe, I believe, I believe in the word of God. I believe in the word of God." I a woman. May you pray in a place of a woman that gave birth before the dragon, before the serpent. USathana kangaba namandla noma bebhekene kanje, but the devil couldn't do her any harm. We are that kind of the church. Today we have come to be born of that seed. Praise the Lord. Siyabonga Baba wethu oyingcwele, sekwenzekile, sekunjalo, seliphumile izwi lakho, laphumela kithi, seliwenzile umsebenzi. uNkulunkulu wethu ophilileyo, siyabonga ukuthi lo wesifazane usekhona, uNkulunkulu wethu loyingcwele, ozomela, Baba wethu oyingcwele, umsebenzi wonke webandla. Selizelwe ibandla, uNkulunkulu oyingcwele, elizoba umakoti, uNkulunkulu wethu loyingcwele, wezimo zonke. Uyanqotshwa omunye.